Наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслесе тӑракан федераци службине йӗркеленӗренпе 11 ҫул ҫитрӗ. Ҫав ятпа паян ведомствӑн Чӑваш Енри управленийӗнче савӑнӑҫлӑ пуху иртрӗ. Наркотиксем юлашки вӑхӑтра Раҫҫейри пысӑк хуласенчи пекех мар пулсан та Чӑваш Енре те анлӑ сарӑлчӗҫ. Унпа ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусем обществӑна, вырӑнти влаҫ органӗсене хумхантарнипе пӗрлех полиципе прокуратурӑна та канӑҫ памаҫҫӗ. Ҫавна шута илсех Раҫҫейре наркотиксене е ун йышши астарса минретекен хутӑшсене хатӗрлессипе тата вӗсемпе усӑ куракансемпе ҫивӗчрех кӗрешес тӗлӗшпе саккунсемпе йышӑнусене ҫӗнетсех, вӗсенче улшӑнусем кӗртсех тӑраҫҫӗ. Наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслесе тӑракан Федерацин Чӑваш Енри управлени пуҫлӑхӗ Евгений Барсуков ведомствӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗплӗн паллаштарчӗ. Чӑваш Республикинче пӗлтӗр кӑна наркотик хутӑшӗсемпе тата психотроплӑ япаласемпе саккунсӑр майпа усӑ курса 779 преступлени тупса палӑртнӑ, вун-вун наркопритона сиенсӗрлетнӗ. 50 килограма яхӑн ӑс-тӑна минретекен наркӑмӑша туртса илнӗ. Республика халӑхӗшӗн тӑрӑшса ӗҫлесшӗн. Мӗншӗн тесен вӑл наркӑмӑш чӑнах та ҫамрӑк ачасене пӗтерес. Вӑл наркӑмӑш хамӑр кунта республикӑра мар вӗт, таҫта Афганистанран килет. Ҫавӑнпа та ҫак паянхи кун эпӗ каласшӑн, питӗ тавтапуҫ хамӑр халӑха, республика халӑхӗсене пире шӑнкӑравласа тӑрса ҫав ӑҫта та ӑҫта та наркотик пуррине, ӑҫта унта наркотик пуррине каласа панӑшӑн. Татах ҫав кун эпӗ чӑнах та тав тӑвасшӑн хамӑр сотрудниксене, праздникпа саламласшӑн. Вӗсем ӗҫленипе, вӗсен ҫӗрӗ кунӗпе канмасӑр ӗҫленипе хамӑр халӑх, республика халӑх лайӑх ҫырма, лайӑх ӗҫлеме, ҫамрӑксем ӑнланма, спортпа заниматься тума пултарасшӑн. Ӗҫре тунӑ пысӑк ӳсӗмсемшӗн йӑлана кӗнӗ йӗркепе наркотиксемпе кӗрешес ӗҫӗн фронтӗнче малта пыракансене Хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.